Abeebembezi ba Nyakaijo Primary School nibagira ngu kwiha gavumenti etwara eishomero eri tibaine byombeko birikumara. Kifundirirwe munonga aka noshanga omu kibiina kiri kigufu kitari kihango munonga kirikushutamamu abaana nka 56 kandi obundi kitari standard kandi entebe bakushutama bana omu mwanya gwa bashatu nangwa obundi oshanga n'entebe ezi twine ezimwe ez'abato nizo zirikushutamaho abakuru n'abakuru obumwe nibo bakushutama aha z'abato. Okugamba ebi n'ebindi abazaire n'abeebembezi baaba bari omu mwanya ogu okureeba ebi abeegi barikukora obwo batakagiire omu kihuumuro. Nkashanga eishomero eri riine abaana 158 kwonka ahabw'enkwatanisa nungi n'eishomero n'ekanisa tubaasize kukora gye hati turi abaana 438. Nikimanyisa ki? Nikimanyisa ngu ekanisa eine akakwate karungi n'eishomero eri. N'ahabw'ekyo nk'omuriisa kandi orikuovasinga institutions eziri omu buriisa bwangye, niinyenda kusiima Nyakaijo Primary School. Abeebembezi ba City Council obeebembeirwemu Sipiika w'eishengyero oku nikwo baagarukamu okushaba kw'abeebembezi aba. To emphasizinga on government institutions, amashomero ga gavumenti agamwe nitureeba gataine classrooms zirikumara nangu na staff quarters abashomesa ahi barikuraara. Obumwe abashomesa noshanga baija late aha ishomero ahabw'okugira ngu nibaba nibaruga omu long distances. So ogu n'omurimo gwaitu gwa Mbarara City nitugira ngu tuteekeho classrooms kandi tuteekeho staff quarters. Omwegi, eriizooba nangwa ninyehanangiriza ahakuba amashomero maingi omuri omuri Uganda na munonga na Mbarara City bariyo nibahuumura. Mbwenu ninyehanangiriza abazaire ngu abaana obu baabatugarurira omu maka gaitu tubakuume kandi tubareeberere kurungi, tugume nabo kugira ngu tubatambire ebyakubaasa kuba ebihikirizi ebirikubaasa kubahaho. Nangwa na n'abaana naimwe mugire mugire emicwe mirungi. Twaza omuri Rwampara abariyo nibaronda miriyoni ezirengire omu rukaaga okumariira ekyombeko ahari Kinoni Integrated Primary School. Abarikwebembera eishomero eri nibashaba gavumenti okubahwera okureeba ngu omurimo ogu gwakorwa. Eishomero eri ndikwebembera eri riine ebyetengo bingi kwonka ebikuru munonga hati n'okumariira ekizimbe kyaitu eki. Ekizimbe kyaitu eki tukakikora tukakyombeka omu muringo ogu ogw'okugira upstairs ahabw'okuba ahansi titwineho space. Mbwenu twine quality parents kwonka batakubaasa school fees as it would be. Mbwenu nitwenda district etuheereze preference. Abashomesa tibaine buraaro, oburaaro bw'abashomesa nibukye, abashomesa nibaingi tibaine buraaro so titurakinga abashomesa amaju gaabo kwonka we are work hand in hand na n'abeishomero kugira ngu tubaase kukwatanisa ishomero tureebe oku rirayombekwe. Performance abashomesa wabareeba oku baaba nibehayo n'ebi baaba nibaproducinga omu baana oku baproducinga kwonka nibaraara kubi abamwe nibateerwa enjura abamwe tibariho amaju gakuzire. Hariho floors ibiri eza second. Ey'okubanza tukagiheza kwonka eya kabiri n'aka ni first which is the first floor eriyo tekahwire. Tukaheza ground floor first floor ekiro. Ehururu y'okwombeka ekyombeko kya karina ishatu ekatandikwaho abaashomiireho aha ishomero eri. Abazaire obu turiyo nituhikiirira ebiro bikuru n'ekihuumuro kiraingwa, nimbashaba ngu abaana baitu tubarekeho amaisho. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Susan Kyalisiima.